Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah. Amma ba'du. Al-Mukarramun, dane-dane tuan guru, dane-dane asatis yang kami hormati, wabil khusus sahibul majlis, sahibul bait, Al-Mukarram Nanda Tuan Guru Haji Nurdin Salim, hafizahullah. Dane-dane penglingsir agama, penglingsir masyarakat yang kami hormati, neneq mamiq, sanak bije, beli, naken, singkatnya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat rahimakumullah. Ampure sendeqman tiang aturang tausiah seberaq laguq baruq tuan guru saq pajeng niki jaq begaq recep pemantok. Aran jaq dengan bajang. Lamun dengan toaq jaq aluhan, laguq betah. Baruq tiang selesai acara halal bihalal sekaligus ulang tahun Pondok Pesantren beraran-aran Dakwatul Khair niki leq Kawah Dayuh. Nah, laguq isiq melet laloq tiang bersilaturahmi, tamparan siq saq leq lauq ndeqne inges-inges laloq manusie leq niki tiang nggih. Mun tiang ngiring bersyukur juluq jok Allah Taala atas limpahan nikmat, rahmat, taufik, hidayah, inayah sampun dait masih telimpahang tipaq tiang pelungguh jangke detik mangkin niki, sehingga bau tiang ngiring bertatap muka, bersilaturahmi, sekaligus tiang ngiring istilahang ya endah kena halal bihalal bau ni endah, lantaran masih kari due jelo bulan Syawal, masih anget tiang ngiring saling maaf memaafkan. Nah, justru maraq niki, pertame-tame juluq kedung tiang saq tumben memarek. Lantaran sebenar lamun pengajian yaq tiang sampeang jaq maraq idap dengan juan sie jok pijot tiraq niki. Balen sie, nitaq juan sie, dah nggih. Ndeqne mungkin laku, laguq saq due niki yaq tiang harepang, pertame silaturahmi, kedue halal bi. Namun saq maraq titi tate tartib tapsile selame niki dewek pribadi tipaq pelungguh senamian. Lantaran lamun tuan guru jamaah tiang nggih, napi lagi tiang ngaji ndeq tejonjoq mik. Kubur taoq tejonjoq temik. Araq dengan merariq nasehat pernikahan tejonjoq temik. Angkaq tuan guru jaq lueqan tan bemik-kemik jari nggih. Nah, berarti sai-sai lueq tan ngeraos, lueq tan salaq. Mun kediqan tan ngeraos, kediqan salaq. Mun ndeq putih girang ngeraos, ndeq naraq dangan dateng salaq. Tiang tunas maaf nggih. Tiang tunas maaf nggih. Pelinggih berembe? Mukan ndeq de belaku. Oh, tiang ndeq. Ndeq naraq, wah bersih, 00. Timaq ndeq pelinggih kene tunas ampun maaf, wah dateng ampunan. Nggih. Kembeq taq perlu laloq kereng laloq, araq acara halal bihalal. Padahal baruq saq turun jelo tanggal 1 bulan Syawal leq masjid jangke dateng leah. To wah taq selese saling tunas ampun maaf. Muq jari benike be sekali anden. Lamun saq ini ndendeq girang piaq dose malik jangke. Baruq jari sekali laguq isiq saq baruq tentu ndang oleq masjid jamaah mini malik gawe dose. Sai saq bekerudung ijo nu ne deketuan siq batur sampe saq deket tokon oleq nu. Kembe makat serabit kelaloq siq bekincu. Wah, mulai tegawe dose. Pade dait dengan saq lalo haji jamaah umroh. Demen tulak, demen uleq, manik Nabi, molok mones oleq dose. Laguq kadang-kadang demen dateng bale mulai piaq dose. Lueq dengan saq dateng ziarah, tunas julu Bapak kenu saq baruq rauh jari oleh-oleh. Napi ruen pendait pelungguh, to leq Jeddah, to leq Madinah, to leq Mekah. Alhamdulillah, to Jeddah. Mauq kegitaq sepede Nabi Adam. Ajah ndeq satu kecamatan nggih. Wiwi zaman Hercules to naraq sepede. Di zaman Nabi Adam kan munin nggih. Di zaman Rasulullah doang ndeq naraq sepede. Anden ye araq sampe goncengan kance Siti Aisyah jamaah nggih. Tipaq Madinah. Nah, laguq siq saq araq pede beleq roden jamaah, atasan siq niki. Mun tecerite Nabi Adam saq ganggas laloq 30 meter. Lah, badeq kejaq Nabi Adam doang ngene jayaq paut. Linggih ine unin. Ie mauq pejari kene sepede Nabi Adam ajaq ndeq satu. Nah, malik to, deming saq araq leq Madinah, karing sayaq belauq ojok Mekah, araq lendang saq ndeq tetaoq poto tunggak siq wayen kegaduh. Aran lendang Majnun muni. Ndeq satu masih niki. Kembe jamaah jogang arti Majnun. Umparan araq lendang jogang laloq laguq dengan Lombok laeq nggih. Demen papah nike nggih mauq beketuan leq supir, supir dengan Arab. Mun lawan base Sasak. Bapak, bapak. Lendang napi aran saq galuh laloq niki, unin? Is, ente Majnun niki kene. Eh, kamu jogang. Sin saq lawan dengan base Sasak. Entah unin keparan jogang. Ento bebalik cerite batur, weh, batur, lendang Majnun aran seni, unin bapak ni, unin. Nah, kemudian jamaah silaturahmi ada niki nggih. Tumben tepedait nggih. Laju tangan niki. Alhamdulillah niki majelis taklim saq daya jaq niki girang tiang hadir. Ojok niki jaq tumben tiang beparek leq arepan pelungguh senamian nggih. Nah, mun mele tebeloang umur. Mele beda umur jamaq bini. Sai-sai mele temurahang rezeki. Mele temurah rezeki. Tetep sehat walafiat. Mele tepemadu. Madu dia gede ini. Sampun tersinggung baru tenggih. Ya Allah. Khamsatun udmina lahumul jannah, manik Nabi, araq lime kelompok wah ndaq tejamin jari isin surge siq Rasulullah. Amin. Pertama, al-mar'atu shalihatu al-muti'atu li zaujiha. Dengan nine saq shalihah. Mbe kenan shalihah? Pertama, al-muti'atu li zaujiha, wan saq taat ojok Allah Ta'ala, girang ngaji maraq due niki. Taat ojok inaq amaq, taat ojok mentoaq. Inaq amaq taat, taat mentoaq, kance ndeq besapaq. Mun taat leq semamen terutama sekali. Napi jaq entan kayun selakian, selame ndeq menyimpang oleh agame, selalu didukung dan didukung. Pertame, saq tejamin surge. Napi jaq entan kayun selakian, pokok ndaq menyimpang oleh agame, selalu diikuti, dituruti, didukung. Niki wanita shalihah. Ari tiang kak tuan, kemerari, alhamdulillah. Araq mauq lebih lanjut kire-kire saq maraq niki? Nah, laguq mule nyaq jarang saq aran wanita shalihah. Jarang. Al-mar'atus shalihatu kal ghurabil a'sam, dengan nine saq shalihah tak ubahnya seperti gagak putih. Sampun serioqang serminang gagak putih? Gagak pireng doang, wah, ndaq jarang mangkin jamaah. Goyo kaling gagak putih. Araq ndeq araq, laguq jarang. Mungkin dalem sejute gagak sang sekeq jage putih, jamaah. Nggih. Matur keris kedir nggih. Keris kedir nggih, ya, nggih. Ampun. Ampun. Beloan. Ngoneqan. Ya, ampun, unin tetanya ampun, unin dengan nine ni. Beloan unin te beloan, unin. Ngoneqan unin te ngoneqan, bahasane. Ya Allah, jamaah lanjut. Niki titiang matur. Araq due syariat saq masih berlaku jangke dateng jelo kiamat. Sembahyang kah sembahyang, kariaq tebau buaq entan saq sembahyang. Ngaji engkah naraq dengan ngaji, kariaq teterimaq pahale dengan ngaji. Entan pelinggih saq nyelepeq mangkin niki, nyelepeq base niki. Be pahale saq nyelepit atau betelosor nu saq muri-muri nu, dah nggih. Ya ampun, uleq muri saq molah betelosor kene. Puase, engkah puase. Semua ibadah engkah cuma kari due. Pertama, silaturahmi. Nah, silaturahmi niki jamaah jangke dateng jelo kiamat masih. Araq sekeq ulama pepasengan Muhammad Al-Harwi bebase di dalem sekeq kitab. Dimin dateng jelo Sabtu, dimin wah keruan sentoe isin nerake, naudzubillah. Isin surge wah ntaq ngerep. Nah, mulai silaturahmi jelo Sabtu selapuq anak, yaq lalo boyaq embe taoq gedeng bale langgaq inaq amaq. Jelo Ahad, inaq amaq yaq boyaq embe taoq bale langgaq anak jari. Karena ndeq pade toq tekoloq. Separo bije ne jari tuan guru. Bapaq jaq orang biasa-biasa. Separo dengan toaq jari ustad, anak jaq maling. Nah, dimin dateng jelo Senin, selapuq murid yaq berziarah ojok tuan guru. No, sangkaq jamaah nggih, ie pun ndeq kanggo mileq-mileq laloq tuan guru. Untung mele ajah tebae. Ndeq tuah mileq, ndeq tuah melecok tuan guru. Ndeq maraq kepale dese. Dimin dateng jelo Selase, tuan guru-tuan guru yaq lumbar boyaq murid. Kemudian yaq dateng jelo Rebo, selapuq umat yaq boyaq nabi masing-masing. Nabi ndeq kayun ie doang teboyaq jamaah. Yaq dateng jelo Kemis, para nabi-nabi untuk mencari bersilaturahmi di mana rumah kediaman umatnya masing-masing. Pire triliun umat Nabi Muhammad jamaah senamian? Apakah bau kire-kire isin yaq laeq, isin rauhin jamaah? Yaumun kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Saq sejelo eraq 1000 taun saq mangkin niki kengoneq. Bau nabi serase. Nah, yaq dateng jelo Jumat. Tao-tao saq bersilaturahmi akbar, selapuq isin surge, penghuni sorga akan berziarah berhadapan dengan Allah Subhanahu. Toto saq bau serioqang Neneq siq mate notak, mata kepala. Lamun leq dunie mustahil. Lamun siq mate nate berembeq, lamun wah bersih, tiang pelungguh senamian oleq dose salaq, ya, ada kemungkinannya bisa melihat Allah, tapi dengan mata hati. Laguq lamun habis dose salaq. Araq dose jamaah bini? Due? Pire due? Beleq? Berembe ke beleq? Nah, niki jamaah saq pertame silaturahmi. Ie pun penting laloq jamaah, tiang ngiring bersilaturahmi. Saq kedue, syariat saq masih berlaku jangke dateng jelo kiamat ialah merariq. Laguq lamun leq dunie, syariat Nabi Muhammad kanggo dengan merariq endah empat. Pira? Empat. Nah, gua mau tetawadin. Lamun ndeq tawadin ya jamaah lagi silaq sekeq bae punjen manik Allah Taala. Menang-menang besenine empat jamaah canggih. Laguq mun ndeq adil jaq iye yaq geret tiang pelungguh jok nerake. Apa cerita? Bercerita sekediq je. Araq dengan bedoe senine due. Jarin Bapak Haji, muq pegawe camat. Laguq dimin papah giliran saq toaq, jaq araq bae rapet. Ari tiang katuan araq rapet bareh malem ni. Ya, rapet napi katuan saq kemalem laloq, kamu jaq ndeq tao kene program datu aranne, kamu jaq ragiang teberoq baene. Oh, nggih, katuan silaq. Awane pete siq temue jaq pada nolak, nggih, silaq katuan. Toliq senine saq bajang, ye lain ngerep, jamaah goyon araq rapet. Adil aran. Demen aran jam 11, 11.30 sulit. Nah, baun selesai rapet, Kak Tuan. Badeq kejaq keri semalam, jauh ni kan. Oh, oke, silaq Kak Tuan tugas paling. Maraq laun, to lain leq senine saq bajang. Aduh, ne jande iye aran adil badeq tiang, nggih. Ule berembe Kak Tuan mangkin jaq lah. Sing san saq aran pesakit jaq ndeq bau doang, kari laun jaq badeq, insyaallah. To, tipan leq senine saq bajang. Muq kempireman, jangke jam 2. Muq tedorok, tedorok isiq senine, "Kak Tuan, Kak Tuan. Wah, jam 2 niki ndeq giliran pelinggih." Astagfirullahalazim. Nyalaq tuah nane jaq uning. Ape jaq uning kenane kakaq? Kikir jamaah. Temaq sorban, temaq kelambi, nyanjak. Demen dateng bale, tok, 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 tok. Bukaq lawang. Sai? Aku nih. Rintis endah nih. Oh, silaq. Coba Kak Tuan, ya kembe saq jangke semenian laloq. Bareh kecil tidak aju. Lah, mun demen tokon leq kursi silaq Kak Tuan, seremina, jam niki leq tembok, wantaq jam 2.30. Rapet napi saq jangke jam 2.30? Harus sangkaq iye. Siq pencul-pencul araq kancing saq rapet to kantor. Siq lelah kesaq rapet oleq uiq bian, julun uiq bian, kepireman. Di kursi kantor mendaraq bae duduk-duduk. Oh, meno Kak Tuan. Nggih, nene, mun kepelesang niki. Mentangkong ye lekaq side Kak Tuan. Iya, iya. Makate kasuan laloq licik side Kak Tuan. Ya, makate kasar laloq, dia di toaq dapet. Pelek-pelek selung, jaq utang senine kemilu. Silaq berembe ndeq berungkung jamaah maraq niki, dah. Nah, tumben, hari anu kan kenaitan ini sugul. Kejelaq sugul jamaah timpetang lawang. Tuh, lah ini senine saq bajang ngombong. Hari-hari bukaan lawang. Ya, ndeq giliran pelinggih, ndeq ie silaq betul. Ndeq ie giliran pelinggih, tulak kemalik ngombong. Tok lawang. Ndeq uleq-uleq, lamun betul di saq bajang. Lalon malik jam. Berintiskan yang jamaah. To lain ndeq terima, to lain tepesut. Agat mauq angen. Kayak mene doang jaq turut kayak sakit, hujan-hujan. Mun araq bebalik tu, balik kampung dia mah. Di seni neat muq tu lain tindoq. Maraq menah teboyaq. Mbe leq bapaq, mai sebulan semamen ku nini. Senine saq bajang, sebulan semamen ku ni malik. Pegejuh akhir. Mbe leq saq toaq ndeq naraq, saq bajang ndeq naraq. Mbe araq mauq angen coba toliq balik kampung sang totoq mesare. Lalo teboyaq jamaah. Tuh, piaq-piaq diri saq lih panas. Mulane berakan gati niki jamaah. Iya, okat tuan, maka tetetok side mensare. Oh, lah sing daraq pade pertama di lawang ya. Sakit, kene tadi panas. Sangkaq silaq mantuk side katuan. Ao ya kule. To bale solah to mesare. Ao ya kule. Ane, laguq mbe tipat nane. Saq toaq ape saq bajang? Yuni saq bajang bae. Aro mulane berakan gati jamaah panggil. Nah, niki lamun tiang kire-kire adil entah empat. Terlepas daripada yang patuh jage tawe ndeq. Nih, serioqan jamaah bini. Nurge mekiri kadun. Empat niki patuh tawe ndeq. Kakak side cerite tentang Tuan Guru Nurdin jaq empat sebiniqan laguq makat patuh laloq. Leq luah doang rue doang patuh, lamun leq dalem jaq loas. Ende side pededereq tokol niki diserioqan. Bedereq tawe ndeq? Coba perandang mun mele kerike kance tijo, tijo kance imet tengah, imet. Coba perandang mele. Oh, ndeq gemes. Nah, lamun niki jaq semame dengan tok, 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 tok. Nah, niki kan ya. Adil ruen doang, jangan tagih. Maaf, Nanda Tuan Guru. Betul, ya, sekarang ya, due sebiniqan dia mun terijuk doang ya, kita, nggih. Goyo kaling sebiniqan Ustaz Tuan Guru. Sebiniqan Nabi siwaq jamaah. Mode paran ye patuh-patuh doang. Luaran laeq ajah sebiniq ngaji. Fardu ain ajah jamaah. Pedere sebiniqan niki. Mulai ndeq neman araq listrik, mun bedile siq dile copok. Searan dile copok sok belian angin los perak. Nah, tesedut-sedut-sedut dile niki malik tanggaq-tanggaq, araq saq beras leq sangkep, araq saq peaq kentok, araq saq bedah kelambi. Ternyate kenyeken saq perak dile no toq sedi nguyek, jamaah tangge. Sebiniq Nabi niki, jamaah. Nah, laguq lamun eraq leq jelo kiamat jaq jamaah, pire endah dengan kanggo merariq. Lamun wah keruan polih kercis, kercis surge, berarti orang niki dinyatakan selamet jaq jari isin surge. Dedare doang 4000. Pire? Nah, sangkaq mun araq mosot. Araq mosot niki? Ndeq neman merariq aran, ndeq mosot niki. Eraq, tenang, ndeq pulih mangkin niki eraq jelo kiamat. Dedare doang 4000. Mun teromboq siq bebalu 8000. Ya. Mun tentuk siq bidadari 100. Nah, niki unin sebut wah tiang baca di kitab Tafsir Sawi, nggih. Nah, to saq berlaku. Mun dedare mauq tengendeng, mun bebalu jari. Nah, niki ceket. Baca zaman laju ni, nggih. Nah, niki syariat saq masih berlaku jangke dateng jelo kiamat. Sangkaq silaq adeq tiang ngiring kereng-kereng bersilaturahmi. Nah, ampure jamaah nggih. Kebetulan mungkin masih araq tuan guru apa ijab pengajian. Tiang sampun tiang matur baruq leq anakda Tuan Guru Nurdin Salim bahwa mangkin tiang niki araq kemateq. Nah, jari sekedar tiang saq bau ngiring niki tiang mule ndeq tangaq bau aturang pengajian endah, laguq wah kedung laloq tiang sanggup leq Tuan Guru, nggih. Nah, iya pok tiang bau hadir mangkin niki. Oleh karenanya, ampure mangkin selesai tiang aturang pengajian niki, iman tong salam, langsung tiang yaq tunas pengandike pamit, nggih. Kurang lebih tiang matur, tiang tunas maaf seribu maaf. Mudah-mudahan tepanjangang umur tiang pelungguh pada kali-kali berikutnya tiang ngiring mecunduk bedait malik, nggih. Nah, wantah niki, wabillahi taufik wal hidayah, wabillahi ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.